สวัสดีผมพบกับผมแม็กอะไร1945ครับผมวันนี้กลับมากันตอนในเกมGenshin Impactในพาร์ทที่27ครับผมซึ่งไอพาร์ทที่ผมนี้เป็นพาร์ทเสริมผมซึ่งในพาร์ทที่25นะผมเราไปเจอเดียนเชฟครับผมหรือเดียนนะผมที่เราเรียกว่าเดียนเดียนนั่นแหละจากนั้นก็เราไปอะไรวะไปที่ Storm Killer เลยครับผมไปทีมของ Storm Killer เนี่ยผมช่างไปดูกันที่พาร์ท25ผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมได้ครับผมไปหาการอยู่เลยผม Yes. They have the audacity to go after anything. The 7 dragons, gods. No ancient artifact that relates can escape their greedy ambitions. Still, this time is different. Who do they think they are, going after the Abyss Order's treasures? Oh, Traveler, it's you. Huh? Ganyu, what are you doing here with Lan? Do you have a commission you need to post? โอเคมาเจอกันแล้วกับการอยู่ We were just discussing the treasure hoarders. Yes. We were just saying how even the audacious treasure hoarders should know better than to mess with the Abyss. It's just too evil. But we recently received intel from the Ministry of Civil Affairs that 2 big-time treasure hoarders in Liyue and Mondstadt are planning some big joint operation. 2 big-time treasure hoarders? Yes. They're known as Big Sis of the South and Raptor Big of the Sis North. Raptor กับแดนเนอร์ดูคุณนะ Raptor Raptor! Paimon remembers he tried to run away from Amber in Mondstadt. But who is Big Sis of the South? วันหนึ่งบอส You already know something then. I guess you must have crossed paths with the treasure hoarders many times before. โอ้ปะทะกันเยอะเลยล่ะ Correct. She's Stop the it, head fam. of the treasure hoarders in Liyue. As I understand it, the treasure hoarders all call her boss. เรียกว่า Some บอส say that the god of thieves even bestowed a gift upon her for her exploits, making her Big Sis of the gods. But Big Sis เห็นที่เป็น that's เช้า probably just a wild rumor. Anyway, ข่าวลือ the treasure hoarders discovered some previously unexplored ruins that the Abyss Order has been secretly guarding in the shadows. Despite how dangerous that makes it, all the treasure hoarders can think about is what kinds of treasure could be คนได้สม inside. บัติก็รู้สึกว่า They ส have มบัติซ่อนอยู่ already devised a plan. They will send out a decoy to divert the Abyss Order's forces away from the ruins, then send an expert thief inside to steal the treasure. To this end, ชำนาญ Big Sis and Raptor have reportedly recruited a certain grand thief from Fontaine. จอมโจรผู้ยิ่งใหญ่จากฟันเทน And thief. That's quite an impressive sounding title. Oh, indeed. He is an extraordinary individual. The Grand Thief is highly respected in the treasure hoarders, in the same way that we adventurers look up to great adventurers. กับอลิซใช่ไหม Ah, so you're familiar with the author of the Teyvat travel guide then? Correct. ผู้แต่ง The Grand ไม่ได้ Thief เที่ยว is ไทยเวท someone as renowned as her. So, despite being relative big-timers in Liyue and Mondstadt, Big Sis and Raptor had to put in a lot of work to convince a thief of his status to come and personally oversee this operation. With the major But I changes can in do- Liyue recently, the Ministry of Civil Affairs and the Millelith already have their hands full. การมันแบ่งคัน They นี้ don't แบ่ง have มัน any เลย time ยุ่ง to ยากมาก investigate rumors about treasure hoarder activity. But anything related to the Abyss makes me feel like there is some unknown danger lurking beneath the surface. So I decided to come to the Adventurers Guild to post a commission. ฉันเข้าใจความอันตรายของอบิสดี Leave this commission to us. แล้วผมขอนี่เอง Thank you so much. โอ้ไปสู้ Good กันมา to แล้ว see this in หัว the ร้อน hands เลย of แหละ a reliable guild member. Well then, good luck. The guild will take care of the details of this commission. ให้เล็กๆดูคนจัดการเองมาเราจะได้พบกันในที่สุดเอาเว้ยการบูชาที่ไม่เต็มใจไปโบราณสถานอยู่ไหนเห็นไหมว่าโอเคครับผมถ้าทานจะยาวไก่นั้นขอตัด
โอเคมันจะแหลกๆหน่อยผมว่ามีอัปเดตใหม่เพิ่มมาผมซึ่งวันนี้ผมมีวันนี้เที่ยงคืนเลยนี่หว่าจะไม่ได้ที่เมืองเอียซุมะผมเดี๋ยวต้องปรับอะไรหน่อยนิดหน่อยละเอาของมาเยี่ยมโอเคไฟดับโผล่มานั่นแหละเข้าไปเลยสิงอะไรเสียงเย้าเย็นของหิวลึกอกแปดโอ้ไม่เป็นไรอีซี่สบายถ้าน้ำแข็งแล้วก็มีโรซาเลียไปไม่ต้องพูดมากไปเลยตอนนี้ผมมีอัปเดตที่ตอนตีห้าตีสามตีสี่ตีห้ามันจะมีเมืองใหม่ที่ชื่อว่าเอียซูมาผมหรือประเทศญี่ปุ่นย่อมๆเนี่ยครับที่ถ้าใครเคยดูก็เนี่ยผมก็จะรู้กันดีครับผมเคยดูของเทเลอร์ผมตัวอย่างครับผม โอเคแล้วว่าจริงๆโอเคต้องมาที่นี่Paimon sure hopes Ganyu's information is reliable. ขอมาข้อมูลเกิดน่าเชื่อถือนะการอยู่อ่ะ There aren't many guards here. แล้วสถานการณ์น้อยจัง The plan to draw away the Abyss Order's forces really worked. เอาใส่เป็นแล้วเรื่องของเอาบิสนี้ได้สำเร็จแล้วโอเคมาลุยบึ้มบึ้มแตกหนึ่งพอแตกทั้งตีอ่ะไปเร็วให้วาให้ว่วงโอเค Signs that a treasure hoarder was here. This should be the right direction. But why does it feel stranger and stranger as we make it deeper into these ruins? รู้สึกแปลก Be careful now. Paimon's right behind you. โอเคอยู่หลังไว้แหละมาเอาอะไรก็เอามาก่อนอ่ะตอนนี้โอเคติดลงมาข้างล่างนั่นยังใช้เดินลงไปข้างล่างโอเคนี่ไงเข้าสู่คัสซีนผมใช้อิลิซ่าเพราะอิลิซ่ามันแรงดีผมเจอศพ This looks like a person. ดูเป็นคนนะ Could it be the คนนี่ Grand แหละ Thief? จนผู้ Why ยิ่ง is ใหญ่ he หรอ in that position? Is he praying to something? ขอพรหรืออะไรอ่ะ That's น้ำมันเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย why is the statue of the Seven hanging upside down? And the statue's hands. Paimon remembers they're normally holding an orb, right? ตีลูกแก้ว This statue is holding. What is that? คืออะไรวะนั่นอ่ะ Paimon has a really bad feeling about this. ไม่รู้สึกดีเลย The Grand Thief hasn't moved an inch. Do you think he's เขาจะไม่ต้องท้าบอกตาย Hello? Are you okay?
ไม่เอาน้ำให้ใครมากินก็ตายแล้วไม่มีเสียงลมหายใจ He's dead. ตายแล้ว Paimon doesn't feel so good. ตามด้วยภาษาเหตุ Let's get out of here, and fast. We should report back to Ganyu and Lon. โอ้อะไรแผ่นดินไหว Now what? แผ่นดินไหวเกิดอะไรขึ้น We can't stay here. Quick, run! พอได้ทางนี้นิดคิวเริ่มลดเฮ้ยตกเชี่ยโหอยู่นานไม่ได้ต้องรีบไปเร็ว I'll catch up. เข้าทางนี้โอ้เกือบกองเกิงไม่มีเวลาเก็บนี่ไปเร็วเชี่ยตกรู้สึกว่าจีไปเหยียบไปเมื่อกี้น้ำเลือดลดเลยนั่นน่ะไปเดี๋ยววงของอีกโอ้เจอเอาอีสเฮรอยปะวะ You cannot spy on the secrets of the abyss. เขาเล่าของอีบิส You have come here. You have seen our secrets. For this, you must pay the แก price. ต้องชดใช้ As a herald, I Herald. will mete out your punishment. มันจะลงโทษแก Andไหน Abyss Herald. Dainsleif. Dainsleif. I thought you were just a couple of pests that stumbled in here by mistake. So, you are with Dainsleif, that constant annoyance in our affairs. Did he send you here to die? His resistance against the Abyss has gone nowhere for a long time. There is nothing you can do to change the tide. The Abyss is ไม่ทางขวางออฟฟิศได้หรอก unstoppable. ก็มาจะดูดิเป็นผ่านเป็นกี่น้ Pirates never seen it before. Careful, please Hold on. don't get cocky. Abyssal roar. Steady it. ำนี่ต้อง Out of the frying ปลาช่าง pan นี่เอาลง into the fire. นี่ Decimate. All life will perish. อู้ตามมาคัดซีน This power, อะไรแบบ it นี้ seems familiar. เราเคยมาก่อนI see. คนคน So นั้น it's you. You are the one. คนนั้น In น้อง that สาว case, I shall stay here no longer. ว้ามหายเลย What a tough battle. Are you okay? Oh, such a strong enemy. Who knew the Abyss Order had monsters this powerful among them? รู้จักฉัน What is it? What are you... ไม่เป็นไรไปกันเถอะ right, yeah. We're near the exit now. Let's get out of this scary place before something even more dangerous shows up. คิดอยู่ตอนอันตรายผมมาแน่นอน ผมมาอีกมา
โอเคเราออกมาแล้วว้าวมาเลยโอเคเราได้เอามาจากสถานโบราณอย่างรวดเร็วทันใจเนี่ยจิต So, เชฟ we meet again. A little sooner than I had expected. Hey, it's Dane! Judging by your expression, it seems you just experienced something quite strange. Could it be that you encountered an Abyss Herald in those เฮ ruins? โรดมันจะเฮโรดมาใช่ไหม How did you know that? I've been on the Abyss Herald's trail. I didn't expect to find you here as well. ไม่ใช่แค่เป็นเฮโรดหรอกนะโจรที่ตาย An inverted statue of the Seven, holding abyssal power in its hands. No, I have never seen such a thing during my time fighting the Abyss, though I have had my suspicions. Tell me the rest of what happened in there. So you escaped the ruin depths filled with abyssal power, and then? And then, Nala. as we got close to the exit, an Abyss Herald suddenly appeared and blocked our way. We ก็ต้องไฟ fought กับ a เฮบิ big battle with that thing. Maybe it hasn't gotten too far yet. Yes, this is a rare opportunity indeed. Come, let's catch up to it. แต่เลย Let's go! May nang A put rare ma- opportunity? With Dan helping out, maybe we'll be able to solve more mysteries about the Abyss. ข่าวสารได้เยอะเลยนะโอเคไปต้องสาวเป็นนักเดินทางแล้วเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง This Okay. world is full of unsolved mysteries. โอเคโอเคแล้วเรามาเนี่ยผมรู้คุณน่าจะรู้ว่าผมต้องทำอะไรโอเค Nice and spicy.เฮ้ยเชี่ยมันตีแรงๆเลยเฮ้ยเลิก Out of the frying pan, into the fire. นี่อัดโอเวอร์โหลดโอ้โหไอเวนเอ้ยมันไปว้าไปตรงนั้นTerra Smash! นี่เฮ้ย Boba, get them. เร็วดิมีเสือกว้าไปอีกโอ้โคตรเกลียดเลยไอ้แม่กว่าจะมาได้ Those
abyss mages just now? Were they trying to ambush us? ซึ่งโดนตีเหรอ They were just digging through these abandoned ruin guards looking for something of value. ต้องหาซากของ Oh, รุน is กัด that so? The traveler here seems to like doing that a lot แล้วเขา too. เดินกัน Looking บ่ for อยๆนะ chaos devices, chaos circuits, you know, that kind of stuff. อบิสเมกไม่หาของสำคัญคนนั้นหรอก They wouldn't be searching for such ordinary objects. ของธรร In มดา fact, I was nearby investigating precisely because abyss mages often come out from that ruin to explore. They seem to be searching the remains of ruin guards for a certain valuable object to take back to the ruins. แล้วไปกับที่โบราณส However, ถาน they look disappointed, so it would No, seem Malao. they haven't found it yet. ตอนนี้จะหาไม่เจอนะ Well then, why didn't you grab one of them just now and ask what they were up to? คุณที่ลูกเขาทำมาก่อน I certainly don't mean to be merciful towards these monsters of the abyss. ไม่ต้อง But ไป I ตาม have ขนา a ดนั้น feeling that their plan with this object is of major importance to the entire Abyss Order. One cannot discover the truth behind it through interrogation. Or rather, these Abyss mages likely fear something else much more than they do a painful interrogation. เราทำสิ่งที่โบราณสถานหรือเปล่า Paimon is getting goosebumps thinking about all of this. All right, we shouldn't waste too much time here. Let's continue our search. มากันต่อดีกว่า โอเคเราซาเลียนวาร์ปไปไหนเนี่ย โอ้ยให้ตายบะฮัมเดี๋ยวต้องคาบ MRE มาแล้ว NRE ดิป่าเดินไม่ไกลไม่ต้องวาร์ปหรอกโอเคตอนนี้แท็กเจอร์ยังไม่โหลดเลยมั้งเนี่ยNice and spicy. Hit! Yep. Ha! Hit! เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงครับผมโอ้ยกว่าจะได้เชี่ยตายไป2 ตัวแม่งคิดโคตรยากเลย โคตรเกลียดเลยเอาบิ๊กเมย์เนี่ย Besides the Abyss Order, ruin guards sure are active around here. รุนไก่ก็มาด้วย Seems wherever we find an Abyss mage hideout, there's often a bunch of ruin guards roaming around too. บังเอิญหรือเปล่า Is that just a coincidence? Or... There are no coincidences in the world. Everything is the fruit of seeds planted long ago. Just like your appearance in that tavern. Time is just waiting for those seeds to sprout. เอาเธอดูบังเอิญ Forget it. Just some needless musings. The connection between the Abyss Order and the Ruin Guards is by no means incidental. Rather, they are both branches that have grown out and up from the same roots below. branches? Roots? What do you mean exactly? Both originate from an ancient nation that was destroyed 500 years ago. Khanria. คันระยะ Khanria? Really? The Abyss Order and Ruin Guards are left over from after the destruction of that nation? Oh, speaking of Khanria, that's really a super ancient name. Oh, right. As your guide, Paimon should explain a bit here. A long time ago, the nation of Khanria was... คันระยะ You have memories Khanria. of being there. But that nation was destroyed 500 years ago.
Is that so? Well, everyone has their secrets. You did not pry into mine, so I shall not pry into yours. But if you would like to tell me, I will listen. So, the Kanria you saw, what was it like? ตื่นมาฉันก็เห็นระเหลียเพลิง So that's the complete story, huh? Paimon thought that you ran into that unknown god first. I see. ธรรมการเรียน So นะ your first memory after coming to this world was being awoken by your sister from within that meteorite. It seems your sister woke up first. But the question is, how long before you? And then your sister told you that the destruction of Kanria plunged the whole world into chaos, and that you two should leave this world called Tevat? The destruction of Conria? She said that? That destruction you witnessed, that's history from 500 years ago. It seems the first time you awoke in this world was indeed during that period. ช่วยด้านนั้น So your sister must have understood this world better than you did, because she woke up first. And it was shortly after that that you encountered an unknown god who blocked your path, so you couldn't escape. Oh, หนีไม่ได้ Paimon knows this part really well. I understand. When you awoke at that time and hurriedly tried to leave for another world, you didn't know anything about Kanria. But now, since you have come to gain some understanding of Tevat, you are able to guess that the war you witnessed all those years ago must be the war that ended Kanria. Am I right? สงครามจะส่งกับคารยา If that's the case, you must have been flipping through all sorts of books during our adventure these past few months. Before going to Mondstadt, you had just looked at some vague materials. Later, we managed to gather a whole bunch of old books from all around Mondstadt and Lille, but you told Paimon they were useless. So, the whole time you were just trying to learn more about Conria so you could find your sister? เรามาจากไทยทั้ง Oh, yeah. You can travel around the 7 nations to find the 7. But where can you go to find a nation that was destroyed 500 years ago? I probably know more about Kanria than both of you. Kanria was a nation without a god. Not because it had a god that died or abandoned them, but because it never had a god to begin with. It was a powerful nation, built purely by humans. An unprecedented, flourishing, and glorious civilization. It was the pride of humankind. เขาภาพมันจากคนเสียญาติ Without a god? Later events unfolded just as you remember. It was all พระเจ้าก็ทำลายไป destroyed by เทพเจ้าก็ gods. ทำลาย You mean that... 500 years ago, the gods descended upon the world and brought desolation to Kanria. The pride of humankind was uprooted and crushed, like a weed removed from the garden of the gods. คนจากสวนของเทพเจ้า The history books don't say anything about that. ให้มันรู้ที่แสนจากตลาดต้องรีบหาสายเจอ Yes, well, continuing to discuss the past now will only dampen our spirits. Let's keep moving. I will tell you more of what you want to know as we continue our search. เรารีบไปกันดีกว่า โอเค ผมขอตัดนะผม โอเค เนื้อหมูยังไม่มาเลย เนื้อหายอีกเสียเวลา
ไม่เนี่ยโอเคเอาคัสซีนOver there! It's more ruin guards and abyss mages. Dane was just saying how these ancient machines are from Conria. ครับอะไรอ่ะ So, did Conria have a lot of ruins that needed to be guarded? No. Ruin Guard is the name modern people have given these machines. No one called them that 500 years ago. อะไรก่อนไม่เคยเรียนกันหรอก These Ruin Guards were known as Field Tillers by the people of Conria. ฟิลทิลเลอร์ Field tillers? What Tiller. a strange name. คือทำนา It's not like you think. Field Tiller was just a code name. The people of Conria like to give code names to their weapons. The land is not to be tilled with farming tools, but rather is to be fought for with steel and blood. This is how the Field Tiller came about. ฟิลทิลเลอร์ Fought for with steel and blood? Well, that's an interesting way of understanding tilling. Paimon doesn't think it's a very positive interpretation. ที่ดีเลย After the destruction of Conria, these masterless field tillers went completely out of control. พอที่เลอร์ก็ They มา wandered จากการควบคุม aimlessly over the centuries, gradually spreading to every corner of Teyvat. Perhaps resonating with the sorrow of other civilizations lost to time, they found their way to various ruins across the land, where they lie dormant. That sounds so sad. อะไรเพลงทำมา500 ปี Once you understand more, those details won't mean much to you. ว่าดูเขาอะไร But no matter their past, all that remains of them now is the danger they pose. So destroy them all. โอเคมา Out of the frying pan, into the fire. โอเคโอเคตาอะไร This abyss mage dropped a talisman. คาถา Could it be a communication of some kind? จดหมายเหรอ This talisman seems connected to the Abyss Herald. But why would an Abyss mage เกี่ be ยวข้องกับฮิวแมน carrying it? เอาไปสิ Perhaps it really does contain information about their operation. แล้วก็บอกว่า Paimon can't read the writing on it. Is that the script of Conria? Engulf the faith of an enemy in flame, and bring glory to her highness the princess. องค์ What? องค์นี้ผู้ทรง Is ทรัพ that ย์ what it says? มาจาก Room of ปัญหาเหรอ Fate, initial operation. They, the Abyss, seem to be carrying out a large operation. The key word here is Loom of Fate. It ข้าต้อง seems โทษ like ชะ they ตา are still launching the operation, or rather, are still conducting preliminary tests. ข้าลองขั้นต้น Loom of Fate? What's that? Is it literally a fate-weaving machine? ไอ้กระปั้นกับหัวไหม From the horrible feeling Paimon's been getting, those eerie ruins are super likely to be related to this fate-weaving operation. อันนี้เกี่ยวข้อง So อันนี้ Dane, what message does this เกี่ยวข้องกัน talisman เนาะ contain? ถ้า I'm reading it now. วันนี้อะไรกำลังอ่านอยู่ An ambitious operation. But some Ambitious. parts are difficult to understand. พยายามที่เข้าใจ How so? In short, the first phase of the plan is related to Osayo, Overlord of Osayo. the Vortex. ที่เราไปโดนตบ The Overlord of the ไปตบ Vortex? ให้
You mean that god in the ocean? เจเชมเบอร์ไปแล้ว What do they want with Osile? เหมือนกับเดวา I ลี know of your past heroics regarding Dvalin, and I also know of the Abyss Order's role in the Storm Terror incident. ใครมันก่อน Though you may not have been aware of it at the time, you were thwarting an Abyss Order operation similar to this one. เขาไป Last time it was แกเอาบิส Venti's แล้ว old friend. This time it's a huge ancient god. แค่มาสู The ง Abyss โบ Order ราณ keeps setting their sights higher and higher. เขาไม่หมายที่ใหญ่ Will ขึ้น the Abyss Order use their lies and dark magic to corrupt Osile, just as they did Dvalin? โอ้กำมลเข้าข้องกับโอไซนะครับ From วา the ลีเปล่า contents of the talisman, this operation goes one step further. ไอ้ขณะ They ที่พั won't ฒนา just ขึ้นเลย corrupt Osile's mind. They also plan to use the ancient technology behind the field tillers to completely transform Osile's เข้าไป body. ร่างกายของโอไซล Is that even possible? ทำได้เลยเหร So อ wait, the Abyss Order wants to make some sort of cybernetic squid god of mass destruction? น่าจะประ Very มาณนั้น few นะ people today truly understand the เขาเข้าใจ civilization พ of ยายามของ Kamria. คารายะ Though, of course, the accuracy of that understanding itself is difficult to judge. มันจะเป็นเรื่อง Only ที่ยาก the มาก Abyss Order has consistently sought out the remnants of Kamria. Despite being far from human, they seek out this lost human civilization quite persistently. The talisman's message states that they will use the defiled statue as a base, attaching Osile's limbs to construct a mechanized god. And the new core that shall replace the orb usually held by the statue of the Seven is the eye of the very first field tiller. The eye of the very first field tiller? Oh, Paimon gets it! All those Abyss mages are looking for the special eye, right? It would seem so. หาตาของฟิลเทเลอร์ยังไม่หาไม่เจอทำพอเวลาอยู่ This whole thing keeps getting more complicated. But basically, it all has to do with that eerie statue of the Seven we saw, right? Yes. According to the talisman, the eye should be placed in the hands of the defiled statue, ดีฟาส thereby imbuing the newly born god with the power to topple the divine thrones of คนละบัลลัง Celestia. ก์เซเลสเทีย Oh boy, the Abyss Order sure isn't holding back with this plan. งั้นขอด้วย Since no one knows where the first field tiller is, how about we take the information about the statue as the starting point for our investigation? ทำคนในขดฟอร์วอนัสไหม Yeah, that tone-deaf bard is too difficult to track down anyway. Let's go to the cathedral first and ask around. Maybe we'll learn something. หาวิหารฟอร์วอนัสหาวิหาร Huh? What's the matter, Dane? Nothing. Let's get moving. โอเคครับผม โอเคเราต้องไปที่บอนสแตทแล้วไปที่มหาวิหารแห่งโฟร์เนสโอเคขอตัดจบก่อนนะผมไปตัด 3 days later. โอเควาร์ปมาไอ้ใช่เขาคาซีน A huge statue, a grandiose cathedral. The people of Mondstadt clearly spent a great deal of resources and energy to construct them. But how aware of this was the Animal Archon on receiving this gift? And how much did he give back in return? Faith doesn't ask for anything in return, though. Does it? As long as the gods have a clear conscience about it all, there's nothing I can say about it. Shh! We're about to enter the cathedral! Don't say anything bad about the Animal Archon! And actually, the Animal Archon is... never mind! I never specifically said I would enter the cathedral. I'll leave you two to mingle with the sisters. Huh? You are the honorary knight of Mondstadt. They will surely allow you to poke into these affairs with their utmost trust.
Having me tag along would only make them suspicious. เขาคือแปลกหน้า Correct. And just as our little friend said, I might say something bad about the church at any time. When a non-believer steps onto holy ground, the result is never pretty. I have never received the favor of the gods in the past. I don't see any reason I would need it now, or in the future either. That's enough about that. While we've been chit-chatting, the Abyss Order continues to act. Okay, then we'll just go in ourselves and ask around. เราต้องมาดู I กันก็ได้ should warn you about one thing. Don't go mentioning the defiled statue inside the คือ cathedral. the fire start to The Church of Favonius wouldn't ignore the matter of the statue. But if they rashly tried anything against the Abyss Order, it would only ruin whatever element of surprise we may have. เกิดการตื่น Also, meddling in the affairs of the Abyss usually doesn't end well for anyone. ก็จบไม่สวยเข้าไปในโบสถ์โอเคไปหาบาบาร่าเนี่ยว้ามาพอดีเลย Honorary Knight. Hi, how have you been? Do you need anything today? บาบาร่า But I should first make it clear that if you need to borrow the Holy Lyre to Hermel again, we cannot oblige. It seems he hasn't realized it's just an illusion. Oh, we're here to ask some questions about something. Barbara, have you heard about the first field tiller? What's that? Field tiller. What does it do? Of course you wouldn't know anything about that. Okay, next question. Has the church ever lost a statue of the Seven? เคยทำรูปปั้นหายไหม You're here to ask about that old story? Well, What's I so cow? didn't expect that. That was such a long time ago, barely anyone mentions it nowadays. ไม่ A ใช่เขาพูด long ถึงกัน time แล้วล่ะ ago, there was indeed one statue of the Seven that disappeared one night without a เคยมี trace. แต่ช่วยเทล Nearly every member of the church joined the search for it, but it was never เราก็นึกบอกเลย found. ต้องค้นหาแต่สุดท้าย In ก็ the หาไม่เจอ church's records, as you might assume, this incident has been called the Look lost on it. statue of the Seven. รูปปั้นแห่งที่ทั้งเจ็ดที่สาบสูญ Of course. Nothing? So do you have any other clues? Paimon means any other strange stories? อะไรอย่างอื่นไหม Sorry, Barbara, but we can't tell you about the statue we saw just yet. Like Dane said outside, it's for your own good. Other strange stories? I'm not sure. Let me think about what other unusual incidents are in the church's records. Oh, the Tyrants' final fury? No, that's from another time. Probably unrelated. The Tyrants' final fury? ตัวนั้นของเผด็จการ This refers to a time of great danger that engulfed Old Mondstadt, the place now known as Storm Terror's lair. Many, many years ago, there was a time when balls of fire would rain from the sky whenever anyone approached Old Mondstadt. Balls of fire raining from the sky? รถไฟเลยจากฟ้า Terrifying! People at that น่ากลัวจัง time believed it was a curse laid down by the god of storms, so they referred to it as the พายุ Tyrant's final fury. This เรื่องขอ strange งเผด็จการ phenomenon continued for about a year. No one was ever able to solve it. It just gradually ceased on its own. มันก็แปลกไปนะ Right. Later, the theory of the Tyrant's final fury became less probable in the eyes of the church. Common reasoning dictates that the god of storms wouldn't shoot fireballs. Perhaps it was something else that caused the disaster. Anyway, this incident might not be related to the lost statue of the Seven,
but I just can't think of any other strange incidents that might be. It's okay. Thanks anyway. There's that pointless word, thank you again. I can never get used to hearing it. ไม่ชอบครั้งนี้เลย Rosaria, it's you. โอ้แล้วอะไร If เนี่ย you're looking for the Knights of Favonius, they're busy with those monsters again. Those monsters? มอนสเตอร์ Those มา monsters that มัน tried to บุก attack Mondstadt last time during the Storm Terror incident. Wasn't that the Abyss Order? They're at it again? เอาบิโซเดอร์ใช่ไหม Indeed. They're gathering in Wolvendom, causing great unrest among the wolves. พอดี Could ปูฟัน it ดอม be that the Abyss Order is targeting the spirit of Lupus Boreas? As for what purpose, I can't say for certain. ไม่ Master แน่ Jean ใจ has already headed off to Wolvendom. Wala. I must also begin to make a move myself. แล้วก็ไม่รับ Then I will go as well. เป็นไปด้วย Master Jean said you should stay at the church and continue your work with the clergy. But you're also a member of the clergy. งั้นเราไปช่วยด้วย Right. We'll go give Master Jean a hand. เราไปช่วยจีนด้วย Okay. If the honorary knight will be there, then... But please, everyone, be careful. May the animal Archon protect you all. ลองระวังตัวไปที่วูฟันดอมเขาจะมาหาวิหาร โอเคบายฮาร์ดนเชฟเนี่ยมาละวาวพอพรี I see. Has the Abyss Order already launched a new operation? เรื่องปฏิบัติการ This ไหน could very well have something to do with the defiled statue. We should go ก็ as เพิ่ง well. ดูเราควรไปดี What กว่า is the Abyss Order going to Wolvendom for anyway? Are they looking to do the same as they did with Dvalin? แต่คณะกันแต่ว่าอะไร Not again! โอ้ไม่นะ No, that's not likely. Unlike Osile, who was just suppressed, Andreas died long ago. อันนี้ตายไปนานแล้ว Today, it is just his spirit that stands guard over Wolvendom. มีแค่บรรดา The ว่ Abyss องวูฟันดอ Herald ม may just be targeting the spirit of Andreas in an attempt to garner some information from one of the Animo Archon's old companions. ลงข้อมูลโดนจับรีดข้อมูลอะไรอย่างนี้เปล่าไปที่ฟูฟันดอมครับผมฟันดอมโอเคเรามาถึงแล้วกดแมปอีกRight. The Abyss Order! โอเค Don't underestimate the enemy. Let's take them now. โอ้ยเก็บตัวยิงก่อนดีกว่านี่ช็อตนี่
แตกเรียบร้อย There sure are a lot of enemies around here. The closer we get to the target, the more enemies there are. Fits the Abyss Order's style. หาลูปัส Yeah, ฮับเบย์ let's go. ลูปัสเบย์ Not going any further. Huh? Why not? Is it because you're afraid of fluffy animals? ผมฟูน่า It ใช่ has นะ nothing to do with wolves. It's because Boreas was an ancient god, yet he willingly became a servant of the Seven. I cannot possibly agree with his actions. I don't desire any interaction with him. มี Besides, เจอมันอีก you're the one people like. I'm less likable. เกเทโดนเจ็ดอย่างนั้นเหรอ There's nothing special about gods anyway. เทพจะไม่ It's สิ่งพิ just เศษ my หรอก opinion, but a word of advice. Always be on your guard when around gods. ระวังตัวเพื่อ You สิ่ง shouldn't เทพ place too เจ้า much trust in them. อย่า But เชื่อ at ว่า the มัน same ไป time, don't go too far in the opposite direction. คนล้อมเหลือ Don't go ขึ้นเคียง trying to ข้ากัน overthrow them or hunt them down. คน Even ไป if the ฆ่า god in question ฆ่า is your sworn enemy. Don't trust them and don't hunt them. That's some awkward advice. Does Dane hate the Packing. Seven or is he protecting them? Lest I getting repeat yankin'. the failings of my forebears, I will tell you one final fact. Huh? สุดท้าย What fact? ความจริ The งคืออะไร destruction of the nation of Kanria by the gods is the reason the Abyss Order now seeks to destroy the nations watched over by อ๋อ the เทพเจ้า Seven. ทำลายคันระยะและนี่แหละเหตุผลที่ออกไปซื้อ Enough ทำลาย chit-chat. We เมื should องนี้ get back ประ to เทศที่ business. ประเทศ I will go take care of พ the ระเจ้าทั้งเจ็ด remaining Abyss นั่น Order แหละ members in the area. Try and keep your visit with Boreas brief. Afterward, let's meet at the entrance to Wolvendom. เจอในทางเข้าฟินดอม There he goes. ไปซะแล้ว What a strange man. ไม่ควรเข้าใจเขานะ That's true. You also keep your guard up against unfamiliar gods. อยาก At จะ the มี Rite แนะ of น Ascension in Liyue, your decision was very similar to what Dane would do. ำแล้วขายความที่มีการเจรจาเล่นน้อยแค่หลีเลี่ยง Not the easiest situation. ไม่เล่นง่าย Honorary นะ Knight, Paimon, what are you two doing here? โอ้จีน Oh, พอดี Master Jean! So glad we found you. Rosaria told us that you came here to fight the Abyss Order, so we came to help. Then your help is greatly appreciated. The Abyss Order's sudden offensive is very strange. They have surrounded Wolvendom. I am preparing to send out some knights to fight ล้ back. อมทั้งอูฟินดอมเล I ยวะ just scouted out all of Wolvendom, but I did not see you. Rosaria told me that the Abyss Order is going after Boreas. โบเลียส The Abyss Order and Boreas. What is the connection between them? They just like to cause trouble. Có Do they liên. really need a reason? คงไม่เห็น The คนหรอก Abyss Order already went after Devalin. It's not too surprising that they would also เคยหาเรื่อง go กับ after Devalin. another one of the animal จะมาที่ archives 12 buddies. 13นี่แหละ That is true. Regardless, whether the reason behind the present threat is clear or not, I will handle the situation. Honorary Knight, please go and check if Lupus Boreas is in any Lupus danger. Boreas. Thisเป็น god's อันตรายหรือเปล่า spirit. He does not often see people, but I hear that you have met him before. Maybe it is best that you เคย are อ also อกหน้า the มา one ก่อน to meet him this เคย time. สู้คุณบอสแล้วแหละเอ็นจัดการเอง Okay, be careful. Thank you for your help, Honorary Knight of Favonius. แยกหน้าด้วยไปหาโบเรียสตีนวิ่งโอ้ยยิงไล่มาด้วยอ๋อแถวนี้แม่งเถื่อนวะเอาเว้ยโบเรียสเป็นไรปะวะเร็วๆให้ไวให้ว่องเป็นไม่ได้ปีนโอ้ Look! Over there, it's Razor! โอ้เลเซอร์ And the Abyss เอาบินให้หน่อย Herald!
เฮลอดด้วยมาเฮ้ยเลเซอร์นายมันลงมาช่วยแล้วใจเย็น You not welcome here. So, the wolf's wretched spirit likes to raise wild pups now. You claim to be a guardian, yet your once sharp claws have clearly dulled since your days of godly glory. If you serve us, we can restore your divine powers you once held in the past. Lies. Lies. โกหกนะ What the heck is this ceremony? He looks like he's in a วิธี lot อะไร of กัน pain. ดูทรมานมาก No, is this the same thing they did to corrupt Dvalin's mind? Wolves Then never Dvalin. surrender. But this can't go on. No matter how many times you resist us, your efforts are all in vain. สินเป้าอยู่ดีมารับสอง Bow before the abyss. Nice and spicy. Decimate. Don't be such a brute. Abyssal roar. Out of the frying pan, into the fire. นี่ผมเราถ่ายทีคนอย่างง่ายโอ้ย Steady as stone. Decimate. All life will perish. เฮ้ยเล็งนี่ดิ Booba, get them. Abyssal roar. มันไป You're toast. Punishment. โอ้โหตีแรงเชี่ยอาหารเอาอาคีบ ยิงกระจังนะ The world will fall. The end will come. Out of the frying pan, into the fire. You're in for a little shock. Come a little closer. ช็อต Booba, get them.ช็อตโอ้โดนต้นเอาให้รอยโดนไปละ The ceremony was interrupted. How fortunate for you. แกชุกตีปลาย How does an old spirit have such determined will? No matter. This is but a small unforeseen variable.
Our grand scheme will not be affected. ไม่เหตุการณ์เป็นไปได้หรอกก็ว่าหาย It disappeared again. แล้วก็ว่าไปเลยนี่ไปเลยจริง Thank you. You came just in time. ไอ้ทำเวลา Human Lupical, I am ashamed that you must see me in my present state. ภาพแบบนี้น่าขายหน้าจ But ริง still, the Abyss Herald underestimated my strength. Lupus Boreas never refuses trial, but scary outsider, not respect trial rules. I too didn't see the trap. หลังจากนั้น So you mean the Abyss Order had everything prepared to corrupt Lupus Boreas's mind, then lured him out เตรีย under มการ the ทุกอย่างไว้ pretense of ล่อ challenging him in คบกันเอง a ของบัต trial? โฟเรียเวลาท้าทายเล่ารอยเขาติดจับ Thank you. In the future, my claws must get sharper. You smelled danger and came กิน here? อันตราย No, Come on, Mila. we heard about the danger. Paimon's Tingin nose mo na. doesn't even know what danger smells like. จะบอกเราไม่ได้ดีขนาดนั้น Besides coming to help, we actually have something to ask you about too. มีทางมาใกล้กันหน่อย Excuse us, Mr. Wolf Guide. Do you know anything about the first field tiller? ฟิวเจอร์ตัวของโลกไหม I pay no heed to the contraptions of humans. I know not what this field tiller is. Though แล้ว there ฟิว was เจอร์คืออะไร indeed one human-made แต่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์อย่างหนึ่ง that I can ที่ฉันจำได้ไม่ลื never ม forget. It entered into my proving ground by accident, and I mistook it for a challenger. But it could not think, only fight. มันมีสมอง It ให้ was กระสู้เท่านั้น designed as a pure killing ตั้งแต่หัว machine จรดเท้า from top to ส่วน bottom. โปรดสามารถเพื่อสังหารเท่านั้น I eventually damaged it greatly with one of my attacks. จะมาอย่างพยันเยิน Before it fell to the ground, มันจะล้มลง it fled the proving ground. เราสอบนี้พลิกไว้ก่อน By the sounds of it, it's possible that could have been the very first field tiller, right? หมุนได้ไหม Yes, it Wonder could me. spin, leap high into the air, and even shoot fireballs. เฮ้ย รุนเกรดได้ Although ปะวะ no match for a god, ไอตัวที่มันลอยได้แล้วมัน it ทำหน้า was น้ำขาว stronger than even many who wield visions. แต่ก่อนมันมีชั้นมากเลย Fireballs? Hey, didn't we hear this somewhere else recently fire. as well? Anyway, this pretty much proves that the first field tiller came to Mondstadt, doesn't it? It sounds like the first one was way stronger than the mass-produced ruin guards that came after. ตัวแรกของโลก But ก็ in แข่ง this ก่อน story, ของ it รุ was นการนะ damaged at the proving ground while fighting the Wolf of the North. มาตั้งแต่ต่อสู้กับหมาป่า Don't know. But หมุนแรงไหมก็ did we help? รูนฮันเตอร์ Yes, you were a big help. Thanks. We need to keep investigating something super important. The Abyss Herald may have left, but the Abyss's forces are still attacking. You two be careful. ต้องระวังดูด้วย I smell more danger. Bigger danger. You too. Also, be careful. ระวังตัวด้วยโอเคระวังตัวเองกันด้วยไป่า Well, that was some good intel. Quick, let's go tell Matt. Dane. ไปหาดีนดีกว่าไปหาดีนกี่โมงตีหนึ่งครึ่งโอเคเหลยครึ่งชั่วโมงโอเคไปหาดินเชฟโอเคดินเชฟ
อันนี้ปักแล้วเดี๋ยวเช็คชื่อยังไม่โหลดเนี่ยเป็นเชฟThere you are. Did you see Master Jean? เห็นแล้ว I กงกิน saw ไหม her, but purposely avoided her. นั่นไง As both the Lion Fang Knight and acting Grand Master, she naturally would have some reservations towards me. If I'm not careful, one day I may find myself becoming the object of one of her investigations. But back to the matter at hand. I defeated some of the Abyss forces, but wasn't able to gather any information. Did you have more success? อะไรบ้างไหมคนได้บอกเดนเกี่ยวกับเบาะแสทั้งหมดที่ได้มาจากวิญญาณหมาป่าโพเอสนั่นเอง We can more or less figure out where the first field tiller ended up. ฟูจะเติมเงินเล็ดครบถ้วนละ Really? Just from the Lupus Boreas story? บูปัสโปเรีย That information combined with a more comprehensive analysis. For example, เขาเล่าครับด้วย the old story you told me you heard in the cathedral. ความเดือดร้อนของประเด็จการ Exactly. The strange story told to you by that young sister, long mistaken to be a curse rained down by a deceased tyrant. ตอนนั้นลูกไม่รู้ว่าลูกไฟคืออะไรต่างๆ Paimon gets it. So the tyrant's final fury แสดงความบริการคือขีปนาวุธของฟีเธอร์แล้วที่ออกมา field tiller ประเด็นมันเดี๋ยวมาจากวูฟเฟอร์ดอม วูฟเฟอร์ดอม After it was damaged in the fight with the wolf of the north, it must have wandered into the ruins of old Mondstadt and stayed there. Then, whenever anyone got close, pew, pew, boom! It would fire a ton of missiles ก็ at แก้มา them. เรื่องไฟ Until one day, it finally broke down for good, and the fireballs stopped raining from the sky. วันพังลงวัน Back นึงผม then, ก็ the จุดยิง people มิ of สไซล์มาเลย Mondstadt hadn't seen many ruin guards before, มัน so จับ they พูดงาน came มาก่อน to interpret it as the มีความ tyrant's ว่า final fury. ขับได้ของผลิต It การ looks like we need to make a trip to Storm Terror's lair and comb the entire area. ไม่ต้องละ What do you mean? ฉันจำได้แล้ว You mean? Oh, Paimon remembers too. We Nè, saw bùn that cà khi abandoned đang ruin dự guard đoạn họ sitting hỏi. atop the tower when we went there before. Can't forget something like that. โอเคไปที่สตอมเทเลอร์ไลท์ครับผมไปโอเคเราวิ่งเข้าไปดูพอไม่ได้ต้องปีนเข้าไปว่ะเพราะเสียงแทนเรานี่ไอ้ฟิเทอร์ตัวแรกอะ This is it, right? Okay then. Use your elemental sight to look for the eye. มันสมัครดูเหอะไม่มีอะไรข้างใน Ooh, so what did you see? มีอะไรบ้างไหมไม่มี Nothing. Oh, but Paimon was so excited. เป็นน้ำตารอเลย What's going on? Are you ไม่ sure ถึง you ปกติ did ไป it หรือเปล่า right? This requires another method. Using elemental sight on a field tiller is of no use because it is not powered by the elements. Let me give it a try. ฉันดูหน่อยเลยแค่ท่าแปลก And done. ๆโอ้เรียบร้อย It's The very thing the Abyss Herald has been seeking all along. The eye of the first field tiller. โดนตาของ All ฟี of เทอ the ร์ของ ruin โลก guards today are just replicas of this machine, ที่เหลือในวัน as นี้ the คือ prototype. ตัวแบบตอนนี้ Its แหละ combat capability was unrestricted. ต้นแบบไม่ถูกคุมความสามารถในการลบต้นแบบ Paimon doesn't know that word. Is it another ancient term from Conria? ก็ As the Abyss อะไร Order อะ has surmised, if this eye is placed in the hands of the defiled ก็ต้องตาไว้ statue, ในมือของ and if รูป the ปั้นกับ limbs ดาน of Osial, Overlord of the Kasi Vortex, are attached to the statue, there you have a And the mechanized Osial. god.
And this newly born god will have the power to topple the divine thrones of Celestia. คนพลังแห่งเซเลสเตียเป็นสิ่งที่อันตรายมาก Yes. Then, what should we do with this eye? ไปซ่อนที่ไม่ให้ใครหาเจอแล้วกัน I'll guard it myself. เราจะรักษาเอง You? คือคุณเดน You won't go and do anything คงไม่เอามันไปทำอะไร crazy with แปลกๆ it, นะ will you? You may doubt me if you wish, but I must ensure it does not fall into the wrong hands. No matter where we may hide it, they will find it. And as for the Church of Favonius, well, ให้คนที่โบสถ์ด้วย you know I don't trust them. Oh, right. But our work isn't done yet. To avoid any further repercussions, we must also take care of that defiled statue. จัดการที่ defiled statue คือรูปปั้นกับด้านจัดการยังไง We ล่ะ can't have the church get involved. Let's handle it ourselves. As for what I mean by take care of it, naturally I mean to completely นั่น destroy แหละ it. ง่ายๆ easy Destroy it? That's a statue of the Seven! As well as being a really important cultural relic, they're actually divine too! Well, good thing we didn't tell Barbara earlier. Otherwise she'd be going completely bonkers right แม้ now! ตอนนี้คงบ้าไปแล้ว Do the Seven really expect me to help them look after what belongs to them? Let's go back to those ruins and destroy the inverted statue. If we are lucky, we will also run into that Abyss Herald. I'll make sure it doesn't get away this time. มันคงไม่หายตัวไปไหนหรอกโอเคผมมาเราไปที่จุดเดิมผมที่เราไปตบเฮโรอยไปผัดไอ้ครั้งแรกครับผมมาผมขอตัด A few inches later. นี่เอามาผิดที่อยู่แกงไก่โหโอเคไปผมไปว่ายน้ำหาทหารโบราณที่เราเจอรูปปั้นกับหัวแล้วก็ศพโจรแล้วผมแล้วก็ศพโจรโอเคว่ายไปที่มิ้นเอกโทเก็ตตั้งไม่ต้องเก็บอะค่อยเก็บโอเคกลับมาที่เดิมน้ำเหรอไม่เป็นไรน้ำก็น้ำบาบาร่าไม่ค่อยได้อัพด้วยเนี่ยรู้สึกกับบาบาร่าคือไม่ค่อยได้อัพอะแต่ก็ไปก็ได้น้ำแข็งมีเป็นไรเว้ยมีน้ำแข็งของโรซาเลียอยู่
โอเคตามหารูปปั้นกับหัว I'll catch up. รุย So after Run, all that run. running around, we end up right back here again. โอเคต้องกลับมาที่นี่อีก We barely escaped this place last time, and now we're strolling right back in. Gee, surely we must be some of the bravest adventurers in all of Tibet. That or the stupidest. To get to that creepy statue, we just need to follow the path we used to escape last time. That should take Okay. us right to it. โอเค Yep, that'll work. Let's go, and remember to be on your guard. เฮ้ยหาวตกถึงไหมถึงไหมถึงไหมโอ้โหโอ้ยเน่เนี่ยหายไปนิดนึงเลยโอเคดีๆนะไม่เปลี่ยนมาทางไหนแล้วเดี๋ยวเอาติดโอ้ my god ตกโอเคค่ะจะผ่านมาได้Looks like we're here. มาถึงแล้ว Eerie, lifeless, dark chamber. ไอ้ชิวา I understand the evil aura you were describing earlier. อาจจะเป็นการที่เพิ่งบอกนั้นเลยแล้ว Such a scary place. Be careful to not be overwhelmed by the power of the defiled statue. เฮรอย The ที่นี่ Abyss แล้ว Herald. It's here. You sense correctly. รู้สึกไหวดีนะ You are just as vexatious as ever, Dainsmith, กินเหมือนเดิมนะ enemy of เป็น the เชฟ abyss. ศัตรูแห่งอบิส I sense your soul is stained by terrible bloodshed, perhaps from your darkest nightmares, unless... Oh, and something far more dangerous. You reek of a corruption familiar to me. Then we are the same. We're both ก็ไม่ dangerous. รู้เป็นใครแต่ก็รู้กูจะไปบึง Dangers from outside of the Abyss Order must be caught and caged. It is your words that forever reek of corruption. Time to silence you. โอเคมันต้องตีแล้วใช่ไหมมาสู้กันรอบหนึ่งเดี๋ยวเอาขี้ไหนอันนี้มาโอเค Out of the frying pan, into the fun. Steady as stone. I'll catch up. เดี๋ยวถามว่าที่หายไปไหนตก Nice and spicy. Judgment. นี่ Will perish. มา
เป็ดไปI must leave no stone unturned. Into the fire. นี่ท่าหากินหัวโหลด Leave it all to me. The end is nigh. Oh no, I'm gonna ruin my gloves. The world will fall. The end. โอ้ยจัดอาหารให้เขาหน่อยลิซ่าใครไปแล้ว โอเค Come a little closer. Don't be such a brute. Life will perish. The end is nigh. You're in for a little shock. Steady as stone. I'll catch up. You can't run! Nice and spicy. The world will fall. The world. Punishment. ไม่อยากไป The world แตก will burn. มาไหนไปนี่เฮ้ยลูมินเฮ้ยลูมินน้องสาวโผล่มาละเฮ้ยดาบทองเฮ้ยนี่ดาบภาคแรงนี่ว่ะ Princess. โอ้องค์หญิงเฮ้ยเดี๋ยวว่ะเป็นนักบิดสูงเดินนี่ว่ะถ้าใครเคยเล่นมาก่อน Could that be? Ether. ลูมินอีเธอร์อันนี้ก็เจอน้องแล้ว Wait! She just blocked an attack against the Abyss Herald! Your sister and the Abyss? นักบิด Ether, มันจะ why are you with Dane? อะไรกันมาจากกันทำไมหนักวันนี้แบบ Your นี้ sister knows Dane? น้องสาวกับน้องเดนด้วยกันเหรอ Lumine, หรือ we meet again. เราเจอกันอีกแล้ว What's going on here? Dane knows her too? You shouldn't team up with this man. He is my enemy. Lumine, วิสตูเดี๋ยวก่อน But it must be said. Don't try to stop me. Don't try to stop the Abyss. เดี๋ยวของออ That บิส man, Dainsleif, was the Twilight Sword.
one of the royal guards of the final โอ้ dynasty กำลัง of แข่ง Conria. ช่วงสุดท้ายคาริยามาหาเราผิดแล้ว 500 years ago, he failed to prevent the destruction of เขา Conria. ยังเขาคาริ A ยาได้ curse of immortality was laid upon him to forever wander the wilderness, while he watched the people he was supposed to protect turn into monsters of the abyss. You're saying Dane is from Conria? The same Conria that was destroyed เดนก็คือคาริยา 500 เนี่ย years แหละ ago? And you said the 500 ปีแล้ว people turned into monsters? You're trying to tell Paimon that the Abyss Order is not only related to Conria, but is actually the people of Conria themselves? ใช่คาริยานั่นเหรอ And the whole thing about Dane being your enemy... Oh, Paimon's so confused. แล้วก็เรียนพูดเรียนก็ได้แล้วก็ไปกันเถอะ Home. บ้าน Yes, of course. Home is wherever we are together. But I cannot go with you to the next world to find a new home. At least, not yet. Until the abyss has engulfed the thrones, my war with destiny will see no โอ้ end. โหกฎแห่งสวรรค์ Listen อะไร to me, เนี่ย Ether. I Oh, have no, already Ether. traveled through this world once. ได้โลกใบนี้มาครั้งแล้ว Once you reach the end of your journey as I มาใน did, การเดินทางของฉันแล้ว you will see ในความ for ที่เขาลงไปใน yourself ตาตัวเอง the true nature of this world. โอ้โหน้องสาวอยู่ฝั่งนี่เอาไปโซเดอร์ถ้าใครรู้อยู่ก็รู้กันดีครับผมเอาไอ้ปันบ้ามอีกแล้ว So we'll meet again. Though we need not rush, brother. I have more than enough time to wait for you. ทำไม่ละ We have always had enough time. เอาไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดินไปโอ้เอาเข้ามาไม่ได้โอ้ไปแล้วเรียบร้อย Left. ไปแล้ว Oh, don't be too sad. We'll find them again. Look on the bright side. At least we got some really useful information. ยังมีหวังอยู่ไหม That's right. At least now, as well as the Seven, Dane is also a key part of finding your sibling too, right? เราไปถึงอิรัสมาต้องคอยระวังให้ดี That's right. By the way, what they said just now is all pretty confusing. Did you understand it at all? ขอใจคร่าวๆนะ Well then, let's go over it again. First off, that Abyss Herald called your sister Princess. It เรื่อง seems สาว like your ดูมีว่า sister น้อง is ผู้หญิง leading the Abyss Order. Even the Abyss Herald answers to her. Still, we don't know for sure if she's the highest-ranking leader in the ค่า organization. สูงสุดหรือเปล่า Also, your sister said that she wants to engulf the thrones and go to war with destiny. What the heck does that mean? Could it be that she wants to destroy the สมา Seven ธิครั้งปฏิ and ทิน the 7 กับ Seven ปฏิทิน7 Nations? Next thing, turns out the Abyss Order monsters are really what the ของ people คือ of ข้ามของคาริ Conria ยะ turned into เองแต่ after ถูก their สลายไป nation แล้ว was destroyed. และกลายเป็นมอนสเตอร์ This story is just plain terrifying. น่า And กลัว Dane is from Conria too! He witnessed its destruction 500 years ago! But he didn't turn into a monster. And now he's fighting the Abyss Order. เขาไม่ได้พาเป็นมอนสเต So อร์นะ that's why your sister said that Dane is her enemy, right? But if the monsters of the Abyss are the same people that Dane protected all those years ago, then why is he enemies with the Abyss Order now? น่าสนใจ Also, นะ how come, after all this time we spent searching for your sister, it turns out she's on the side of the Abyss? What's คิดไปก็มีประโยชน์ You're right. Then we can't let ourselves get down about it now. Our journey's not over yet. Let's get a move on. Time to leave this terrible dark place and get back to the surface where the sun shines bright. If your sister wants you to reach the end of your journey, ต้องหาน้อง well สาว then, show her what you're made จุด of. สิ้นสุดแห่งการเดินทางสินะ Come on, traveler. Let's go. เข้ามานักเดินทางกันไปกันเถิดโอเคก็จบเควสกันแล้วผม เดี๋ยวมีเควสใหม่แน่นอน แล้วก็ศพโจรไปหายไปแล้วเรียบร้อย
โอเคครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเลยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวผมขอตัดจบในพาร์ทนี้ครับผมขอไปตัดคลิปก่อนนะครับ